Ia whaatalo whaatu si o tātou tunu o le nei fiafi i le pa ia ma le mamalu o le au whainga ruenga pa ia lo tātou atua. Ia ai mai se o tō whaletua whaatalo whaatu fo i le mamalu la silasi o si o tātou tunu o i tina amta mama tutua. Ia le ngata i lea o le malosi o le atunu o i tama matene talavou. Ia le ngalo fo i le fia whaatalo whaatu i alo mo whanau. Ia le ngata i lea manatua pea le fia whaafeiro ai atu i le mamalu si o tātou tunu o o whaimalanga mai i le ngata mai si o tātou tunu pele o Samoa. Ia au whaapea ina fo inisi vahenga o le larolangi o lo whaapea nao no tō au mawai. Ia ma ua whaapea nao no sia si mai i lau whanua o Aotearoa. Ia ma maua mai e le tātou puro kalame masani fo i le vaevanga. Ia ma tausala. Ia ai mai se o le manaia o le neia fiafi le foi o mafuta mai. Ia awala vale tautua ino si o tātou tunu o le neia fiafi lau tau au na whatau waa to le fosa Ionara wha mausili i nei au kilani i New Zealand. Ia le ngata i lea whatalo whatu ma le nganga wha mawalalo i le tātou suia whasalalau. Ia le sunga ia Joseph Afa. Ia lea ua mafuta mai mai Ausitalia. Ia mahalo so i whamanuia i lau sunga Joseph mahalo fo i le tawata i whi au mga nuenga o le nei aso. Ia ma le tali tonunga o lo whapena o na manuia. Ia le whea ngai fo i o oe. Ia matiu te matofi le nā fo i atunuu. Ia ai mai se lava. Ia o lea ua whaafafonga mai fo i si o tātou tunuu. Ia ma amatali ai le tāpu kalame o na winga o le vanga le tausala ma le māneia o le afiafi. Ia le tāpuro kalame le nao le nei afiafi mano so i fua Joseph. Talo whatu ma whamalo atu se fua i lau awhionga tona fose naro ne tuvaenga o le afiafi malo lapa se fua malo kulangi ma. Ia le pai fo ina whangaro ina le ke whatalo whatu le pa ia molunga se o tātua tunu. E itai tununga sa moro fo ina manu ia sa mo atua o malawa i se o lapa se vaenga lalangi. Ia le pai fo ina whangaro ina sunga i whawhenga ina. So lava spat pai tau lang malu whapale lai manwai. Wa lava tau fina ripu vai maleola mal tātou tunu e mese lava tu pulang alvau su tātou tunu tātou lofa tātou lava malo le ono sai mai ia whaafitai fo i o lea ua langona fo i le fia le neia fiafi ia masalo le langona fo i lea si o tātou tunu o lea ua ma ua mai le tātou porokalame masani ia ai mai se o le talia ina fo i o le au nanga le tātou ala leo le Samoa Radio Tala Ave ma le TV tala lasi i tonu o tau maota malawa. Ia le ngata i lea so se vai panoa o whapena na maua mai ai. Ia le si o whafonga mātanga o fia o le māneia mai Australia. Ia ai mai se foi. Ia o se leo whatau waa o lautou au na le nea fiafi. Ia Joseph pe na whape i falling o le nei aso mātou e lo wala wato e timu koe maalili malulu o ka o kae. Ole whaapini e lau sunga le kuma te pasala o nei sini Australia la tu o me mauti loa lau e lau o winta. A o winta la singa. O le winta singa kaki kala li e soli le puta. Kara li mai. Malo. Ole. E mani fo yo ngingo tau de butu nga tu tau le nga le tai au fua ia mali poi a makai mo kamali ia maka ko peta tu pulu tai au poli va tai ia o tava ia matori la ia ala ka ke vai la tai mi le winta ia pe o tu langa va ia nga tau de ia tu o Australia ni la ko ila bola wala tu sini Australia malo ia lena masalo o le ala e fai singa tutu sa tātou ia au te tali tono e maua e ainge ole makua malulu e sa o le kala resko ino ole le mawhau i ole ngei maali ia lena ia lau sunga Joseph ole tūlanga masani lava lātou i ole tāpor kalame foi ia ni nai vi inga tātou te wala taimine ole fiafi ali ese la fo ua wala au nei lo mātua fo lo kako māngava mai tu ua mai mawhanau i ko nga kan whape nei se o nara tau nei wow ka koe maho pau i Samoa la maka ngai ni por sa o le lei a kuai aku kongo ale e fai le loku ia wau sa lima long ale ai vane fa fonga le tunu o kuai la kamo ai mo moment popo
Ai sole mea foi le Usa di popo lang kau panula value di ko nga ko apo era na como ia la lea ia bala au loa ma fonga ia whanau ia wala nga ese asa mua ese inei pei fo o lau tala e whai masani na whai ia o le taimile nei o le fiafi o le ua maana wa mai ia le ngata fo i leo nei whanau sa whea ngai ma o onga ia bala au loto ina malalo matua le asa wha amuli matapu ia tu matatalo atu le fale sole se o mai se fa se lo le aku fa penga ya ele si me mari ele si nga mari lo te va ya ta sa so la sa mata mata pa ngalo alo vai pisi tu mata ngo fi ini si ona lo fanga manu o lo ta to tu o sa mo apa pe o talsa ele ma fai o mo ya pisi ta vale tu lo ma tu ne sa vale lu o mo fai to ya fi tu pa lo ai ma fai o mo tu o ta fa ole awala ya ona vinga fa ngai e loi fa alo alo e ngalo tu le ya e sina vai ngai ai ngata pu le ta te ai au banga te le ka ai o la tu ki la mo ta si va mu ya pe u li mo la tu o fa e leo ai sai te mo fa ngalo tu lo ta tu o sa mo sa o le sa noang sila fia la e lo sumo o la ai fai te mi nei in langa ma ko mai man mo tele sala fai fai lo ku fia ki ko ya pia oi fa pea ua pia le wai kulanga le waka wai tato i New Zealand nei ia ai sa o le sau noanga ia bala au loa mai ti o mai ia se fai se lotu a au le ala a tata atu ni nai vi inga nei o le atua mai le tato korokalame le e vanga ma le tausala ma le manaia ia i le nei fiafi i le tato ala leo le radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi ia a wafai ngā lotu le fiafi ali Joseph Kako wa ia au tala vo e whakasa mai tai le whanga ia a watu i le tuku i inga e ni tau
Joseph mana ia te le ia upo le pesa nei ai fa mai watu vi inga i le atua. Kau mo kau vo i wao le vale aso ngā lulue. Ia to ina vi inga wa pe nei ta te mantua ia nai lo patuam na to inga le pia fe mago lo pia. Ia le leo ma dia yo lo makua. Ele makau kia. Ia wa ke lo alo tuma ngama di ngasua New Zealand ke ia si pangalo le pia. O ia fa ku le ipo luari. So le. On me ana le no fia fa longo i pesivi inga nei ali se fa e fesilingi a fo ile leo pa ulua o le nge ia inga. O le me ana le no fia fa longo wa o ke fia maua ina ia ma taulia ese note fo ina ia ka ke fia maua na le note piko i maua lunga ka malanga e kusa le afa ala wo sorry fa no feleki fa solo ako ia o el tupu mon fa na va ia nga fa na va nga Ore
Ia, ma nei a fo ile na vi inga a lau fionga siata. Ia, ua fai fo ile na ma ma fan loto le nei fia li wa mo tinoa. Ia, tangaloa Joseph, sorry wa se atu lo suafa. Me lele anga ile masangi nga fa masangi a fo ile wala au o ia tangaloa ia mea la le mau ia le tātou pesele nan wha apuko atu fo ini sivi vi inga wa tātou whai ngā lotu le nei afi a o le wato a tele mai al tātou au mai moa le i ai o na o lau sasunga le wato a tele mai lau mai moa Lai matango fio lau suma tau sala ia te patalo patu maru tātou tunu mo whai nai lunga tātou le tio radio tala ina New Zealand ngata ho ile tato ti pitala lasi inai America vena tu tele to fina ya ese malo lama so ko malo ko langi ma le ngata pa talo pa to le lau mo sini au Italia nei ya e tato nunga le wa mata se mai tu sai tu ton mo ta malo wa lama le pa ta ina o ko fonga fale ai na ya na o sina fa utonga ma sani lau radio tala ave ia te o ti sao ia te sao male mulu fa utonga Mana fautuanga o le fiafi wa amata i tāporo kalame ai o lea o te tilo atu o lea o toa te le asivaenga lea o whaatalo wha mai foi ia le ngata foi la o fionga tangaloa ia o whapea inga foi le tautu atu i nei New Zealand ia whaatalo whaatu la le tausala ia Mata Celestina tupuola le o mafuta mai ia le ngata foi lea o le tausala ia Siniva Taifela Sua ia whapena foi o na whawhelo ia tu le tausala ia tu whela nua ia le ngata foi lea ia le fo mafuta mai le tuangane ia la faele fisolai ia malo lava whawhitai le mafuta mai whapena foi whawhelo ia tu e le sunga ia Jeremiah whaalongoifo ia malo le mafuta mai e le tāpa anga tangaloa lea o te tipitu atu e mafuta mai Alaska ia le nana o le sunga ia Jeremiah whaalongoifo le ai mafuta mai ia e le atunuu leo Alaska se vai le me wo o ku i ka uaso nga mau alo me le linga te mai sa moa me e asola mai e patalo bati lo sunga Jeremiah mai mai ai Alaska fa tai tele la mai mafuta mai fa tai le talia ina o le sibo ponga o lau radio talavi ki tono mo to malawa ia mai se foi lau sunga mai malu ai e tai tunu mo along fai man na oi e tu sai manga duenga fi amu tute ia ai mai se foi ile ai mai lau mai wai nau tunu mau ia fa pena fon fa talo fatu i le tausala ia Serafina Nelson nonu ia le mafuta mai na to atunu ali tangaloa ia le ngata foi lea ai se e ko makanga nga Serafina i dunga oi kalu fai malo de brita fa se e mai no surf foi le i Gold Coast ia fa talo fatu foi i le sunga ia e lisia tama no le ngafa ia kalai ta lofa lava malo le mafuta mai le tatu po kalame le nei fiafi ia le ngata foi le fa afelo ia tu ele sunga ia Josefa le ia taua ia le foi ua mafuta mai malo lava fa tai ia mo le talia ina le tatu o nanga i tonu mauta malawa ia a o fa pena o fa nga solo le tatu po kalame le nei fiafi fa afelo et foi i le sunga ia Losa ta fianga Roberts a shu ia le ua mafuta mai a tangaloa lo kilo aku lele fa makakasi me maki pivai e kele me e ma ngafala na sifi ai alu ko fa makakasi me vai o kausa ili linga ngi ai tia le rile ele fa marina te foi ngambalo ta tu ma tua au singa ta tu tu tono mau ta malawa ia patalo vatu ma fa ta ia tu mo ta bua inga au fa ta ruina ia fi au mutiute nga tu vele o nga ruenga alu ma fa na tu to lo ainga ia ia da tununga o lau tuka bua inga e mauti noa e hae male manu lai pai kwa o tatu ainga ia masi pui whanau alo ma whanau tatu tunu ia maso o lava si tiute ma tofi o tonu tatu tunu i so lava se vaenga rumwhenu tō alala ma au ma wai whatalo wati a tō au sino tatu tunu ia le tā whatalofa le pesele nei mai le puni ala wa ama le
pese fai mai awoi i se fai yoin
o le pese lea le whaingoa au ia we. Ai le whamai o le moe mo whaatanua. O te mai tau o te loa o le pese lea sa whaina tu sia sunga whawhianina sunga ia lale pe te. Yung whaina usminga pe whangaina fu e o na alo. Ia mawhana ku sunga le whawhianina ia whanau watua. Ia ai le man o te whaale o malama le i le moe mo whaatanua. Ia le whaingoa mai a woia we moe mo whaatanua. Ia so walu su e mai le winga o le a. Ia no e peia e tau loa ia i peia o saua li ia po ai tu ala i ngai e matau ia i le whanua tanu hoi la e o whamali i e anga i atu ngai le alu dunga malai wale le pa kulo se tutono whamali peia i se meo i nā e whaingoa ia au tele o te ua whai atu se i whamutala le peia lau tau whanau nonga tuna le sunga whawhenga i ngā mali whamutala inga le pesi. Alright. Ai whapea o i se iniseti e ta ole moe mo i a tātou Samoa, no? Is it mo? Ia mo mai au kus. Tapa kai kele mai kwa nunga. Kele i whea? Kele kai kwa nunga. Koe o ia, sole. Ia whawhitai, ia malo, whawhitai tele mole nei pese matango fie. A o le na sa wa tanga i o i tanga lo le ta sa ala faele ma lo ma fta mai lo sunga la faele ia le fo wa fa to fa mai le to sala ia mata Celestina fa mai so la kas so le a o le fa imba so la a so la ngai fa ko a mata por kala me ia le ala fa taro fa tu le sunga ia Sandra Robertson ia ma lo le ma fta mai le ngata fo ile ia le o ma fta mai le sunga ia fui ava a ili fa au ngango ia marikama o KP so fa ia ko ka le o KP ele alu e malo lo wale foi ko ki ke ngangi le vai luanga le po ala e ko sa le ka su e meni ai ki askam Bawa mo ke por aí que o pai se foi fazer ainda com ia ele a faina agora popole foi a KP tanga loa o lea ua toe wha minuto na tāle o le tui lai fitu ia mātou i nei ai iai le fuafuanga pe a whai e te whina ngalo iai a tāle vanu i ona tu watu lea le vanu o mātou i New Zealand ia ona tu watu lea lau sunga e whai maisim tātala pupu fo i e tusama le tūlanga o iai le tō tu noo ia le nā fo i vaenga o le malo Australia o e au mauai ia po iai ni nai news mana na ia fo i lea a umalena ia ona o fai atu fo i leo sintala lai tite ia lau news le mana ia leo te fia whaasoa atu ai ia a tonu fo i maua mai manisi whaasoa le tātou atu ia na mana ia atiri ia lea a kaiminga i lo iloa a tanga loa lau kaiminga i lo iloa ko sa lai whapea mele la tunu e se kau kakara so sa musika sa isa el kuka ia ea pa musika le fia fia sa isa el kuka ia sa e tanu lau radio talawe nei sini Australia o ta tonu lava le tulai lima ta le tulai lima nei sini Australia ni kubai o le APP ia le tātou 5 star mani whawhia whianga ia a tā pena vai ai ngō le whiawhia
Mata mo film musika de vai mo le api. Ia le nā le tātou 5 stars ma le musika mātango fie ia a o whiangai ma le whaavelaina o le kukali. Tangalo. Sa le ia te lo no vera kuka tele o ainga ia mai se lava nai tina pi o le na luenga masani lava le tātou tina ia mai se foi ia tamai tai tono ai. Whainga puka ia a te nola whainga luenga tama a papia na whainga luenga ia ma ngai de se sa o lo sa i whane le whako aso lua nei o le tūlanga leo e sau noa fo i le sau nia fo i o mea tau mawhai ki tamai tai matina i o tātou nei sa mua a o le atu nuu le nei wo o ai le i tamai titi vāne le whaafonga le atu nuu i mantua fo i o tasile amata upo e ave lea o ngā le kuka o le tūlanga la o le si i o le si vai nga tau o le lugu tai go ni e to tonu a o onga o le ngata i le a onga tusi ia ma vai pa tino ia lo mo fai ko le kuka mu la pina e o ko le ta tu sa mo o lo ko tele a onga ko na fa pina ta ku le kuka i tonu wa onga ma ia e o na mai dunga i buste o le tūlanga la fo i pe ona o tau whapula atu ia o lea o i whanau ia o matua le lei a le kuka o na winga se fulu lua se fulu tolu pau al whaiti tenga o le o ngā umu ina nei te iwa whaina ai le tūlanga fo i le pe mu ai o lo tali tonunga ia pe fo ona e whasoa mai o le ua a te le fo i le to mai o ana ma whanau o na o le tūlanga o oina ia o ai le ta ile tamai titi na o se fulu fans fulu lima ia sole wa te tauna i lua kuka ia ai a fai fo iwa i lua kuka o no tūlanga whale awa onga ia o sili atu fo i le kuka al tamai titi no i ka ani tangalo ia le na ele ngaka le sila ko kuka ka mai ki ngai loika ai mau ti no ai e me fai ngal ngai tam te le atu la tu pena la mau kuka ngai lo ita lo ta ka no kuka ne vai ngal ya pi le afo o te ma pau i sa mo o le fa a so lua nei a pa pe e fai le sua vai tu lo mo to na ila sa e mo ki ngoai au mai le uma alili nei da so lua pa wale me o singa mike ku le gai o so le se lau pa senga ia o whanau tele peta whasoa ua e ta ua fo i tūlanga le miti ia o le tala mo ia o le isi lea matai ai manaia ai mai se mo na i o tātou tua e masani na whaanoko bea o ta linga pe whaasino mai fo i e si o grandmother ia po ta mamatua i la aso se i tuu la e ilo grand auntie o le tua fefine o si o grandfather o lana lea matai ai e iei la tūlanga fo le a wha pe o neina whai ele miti ai le umana wha au ngā o na teu le leile a kai mi fo ngai le inga kopusa aisa sao lei ioi ai tu sa lai wha ti polo le lei tau i ele ti polo ioi e o atu lai le aso so ai pe e aka ke kango fo le pe fa mafu fo ile le ai mai lo mo alu lai mal polo fiu ia ngala le ala e fo ile le ka o sa on kala aka mai ai vai ile le screwing o le usu o fa mai e se mo ia le fa me lo mo ko oi se o ka ngani le ngal ka sama ia le nala ia ai lo Poki uma merda e corno. Ora no ingal vai tai mi nei e laki pe a o ko ia isi si o ma faina to e tau samina le na to ai nga matai ai fo o le fa mafu o le miti ia ai o sole ia pe ia na e sa no tu o la ia i mal pa ka mo por feu oi ia usa mo ingia ko ka makala e makua sekia kau samia longku ma ko inga o le ma ni la mai tau na vai tai mi le se ba ele ai mo se mai ma kau samia miti va no ko kuli le tau ato to ina ia to la ai ko mo manga ia lo ma ko ya no fai e dinga pipi ma tu la o pena o le dinga no la tai pa tala o le tolu aso la ta tie
Poi pena mali ela so no ngale ni pusa ai sei lava i te so le ai ho mai la so lu lai ai ele ulu no kwa la ma ko ai kusi sa ole le so le a ia ai makua le ia ma se me ai kuku ai ngas kuara fa ko ya ko la ia ona fa vela yo la ina ia le na tatala lo i ma apa e le ni le siaso ia velo lo i ma le kamako ia ma ku kama ia e le ni ma ia chaman break tai ai ale ata to le por kamo e lengi kamba le e lengi to sko na faina fai pe fa lai fa supo pe fa sua e pe fa fai e lengi po so le e si dia quale e lengi so fo maroro na ga sa ole le so no si dia kamo e lengi ya ole o se forma le 3 minutos o te ai le tu la e fitu ia ai pe ole lava e ma watu o to telefone ni si o to e mafuta mai la sunga a tanga loa le ua mafuta mai le sunga ia le sunga ia polu sau foi tamiliano ma lore mafuta mai la sunga ia le ngata foi le o le sunga ia seulata savelio
lea ua mafuta mai ia whaatalo whaatu foi le sunga ia nuvea a fua matu ia lea ua mafuta mai foi le tātou po kalame ia le ngata i lea tanga loa o le sunga ia jau a pete lau kama le au ia whaatalo whaatu ati la tu whaatu amu whai ona maua mai ia si ponga lau radio tala ave ia whaata atu ma kamai nunga beo ngā ngaru me huwai ngā o le APP ia i taitu nunga lo mwhai ma nia o tau ia ma fua whai ni huwai ngā le ia ma kuta mai a si nara ma nai musika o le banava ma wenga ni huwai nā le turai wali nei sini Australia nei ia on tinatu leo tātu tarapau i mea sa whai pōn tupu lau mō sini Australia nei mana ia malo o le tātou pese lewa mai ata mai le foto a so lua tātou lono hinga e le kai ya umalewa yaso it's like that another one it's in his arm this sounds ata mai ting vai falar que ele é um homem que sabe meia ele é malo tātou lavgen ma le pesa le na ata mai pea o se eur kuka se eur kuka la ia al fala ye o matou nei le
o le ki munga ko e sa viu o le malu luia o lona winga ma o me volele ke ia o manga va mai o ngaka a felo le falo sainga Yo mai tau ina ron fai ona ti munga malu na ni sila na to fa tu ati ti la to mala bolo ma fai ona ba ia tina ma tu ia ma ma to si ku non malu ta tu ai na fa mo le mauti no le ma fa le ta tu to tausi nga to pede o ta tu fa nau mauti no ia fa pe nai fa mo e fai le fa mo vai gel ta pula ia mauti no au na ia se fa fi tau no tu poi ko nai yo no sa ia pe no pa ko fa mo vai gel la ia ai le nga to pede va ia ta tu hita ia po o fireplaces ia mauti no le tau ma mau ni vai nga ma ta tu fa nau lo kalau ini fala ia mauti no le ma fan le ia to ta pela ia le hita mo isi to tu rao ma mana ia fautuanga ia wa tulanga na le o ye tato ia pe pe foi le pe e silia tu fangu vai ngai o le ki o le hita ile to le te ki le hita ile le to na sa pa hale te fa lo ina e sa mo va fu ia mauti no tato te mana na o manga vai na kasanga o na fe fi doi malo ki sene le alwa tu to le tato te mana vai mana vai na la kasana ti dole le yale se nga te o ka kasa le na ilo ki sene le tato te mana vai na sa o le fotuanga ia le na a o le tulanga fo ina e pe ona fa so mai ia le fo o mo ia tu ai mo telefo ia brands o me o ngi o hita a fa pe ala ka ke alu e va ise hita le e fa nga mo tama tina ma tu te tono ma ta malawa ia fai tau le ia la ia pe pala e fai tau le ia ona fili le e au mai le hita le o ma fai ona ma ua mai le e le ia a kama fo le pa o ai ma ngai ia le na va ai la tama na au mai ia ona fai mo fiele ia ai o musika la vala to ia e fa nga solo tu pia ia a o ta pena o tu langa fo ile masa na o fa so ia la sunga le ali fasal lau o le o tu langa le o le fa nga ina o alum fa na la ti vo ia le te fa so tu me te la lo le o nga amata ia te mai tfoi le ko fama le lima tau sanga la fia mana o aku sa aku kamam po dad po le usu matua po le ia sanga matua e alu le pe fa mai kako o le fai ka kala ia ai lo se fai talo skama mas kinga la kiki o la fia lo fu ia fai le kuka o lo no minga la e fa file mo le ba fa me lo ta tu se ke fai ko le ula va le o gika mai ia ai le ele o se ula va vale o na tamati ke ka ngai o iai a tangaloa e whaasino le wha lima tau sanga ia alu o le whatala ia ipu ia ang mai loe seki le lau to inga tama inga luenga na e tono le whale tapenanga o tau mawhtanga o le fiafi ia fia te le whanau la itine i sosoani ai ma wal me ke upa usai puka fefe ke i whale i uso onga iskam isi inai whanau au ke fai ako sili ak fo le seki ngole lau e fai ele tau mafutanga ta mai tine o fa lima tau sanga ngai lo se fu ngo ko sanga fai ako ai fo peo ole o tan masanya ya peo to no ai na amata o na o ya tan fa na yo pila ba na ta lo ka peo sa no lo sa le ya ele tai be kuoi ba pun tina ko o ma o la sa be ale ma o mia ta tu fa na lo no na si fau tuang ala ko kala mani ba ngale pe mo o mia ya tu ta tu ma tu au chi lo in tanga ye ni te o musi ta ma chi po sa la no tu ma tu no ai e ala na la sa mo e le ta tu musika e fa pena wa ta tau na la tau ma ta ngale fia yo le afa fit
mo le 1 minuto o te nei le July fitu o le fo ila ua mafuta mai nisi o tātou paanga la ua whiongotanga loa e whatalo whatuai i le sunga ia Francis Casiano ia le ngata fo ilea o le sunga ia Joe a Pete le ua mafuta mai whatalo whatu le sunga ia Whangamoa tui Whalewha ia le ngata fo ilea le sunga ia Davy Miller ia le ngata fo ilea le ua mafuta mai le tausala ia te ulitumua la ua whiongotanga loa ia tasi le paanga masani a le tātou ala leo ia e le mawhai fo nutu ua le tausala lea por kalame o le afiafi e mafuta mai lava ia telefo ile na whaasoa mai ia isi mata upu e whaatala no atu fo ile tātou por kalame ia whaafitai tele i le tātou utunuu ia le ngata fo ilea ia toi whaatalo whaatu fo ia tātou paanga e maisio si tātou utunuu le futu ama ua mai le tātou por kalame ia e maisio le talia ina pea o le au nanga a le tātou ala leo le Samoa Radio tala ave ma le TV tala lasi o tō maota malawa ia o tutonu o tō sā ia o tutonu o whare whaingan wenga ia o whea lava se vai panoa o lo mafuta mai ai ia malo le mafuta mai ia malo fo i le eva mai ia ma le tātou porkalame le vanga ma le tausala ia ai mai se ia o le manaia mai Sydney Todos os minutos o ele tila lima nei sini au sitali nei to matalo matu tila tu malama ko mau mata tu ko kalama nga tu le to fin ya tin tu mo sa mo ia le to mata tu ti go ele mo foi um sia ta tu fasalo me ya te yo kasi patalo patia tu fin ya mas depois le balu dari ma mana ya ia o le e a foi fai ya si malu musa kau fa ale seki ko ale men malu ia le ua anga ia tu le afal fitu o lona winga ia pe ia na fai atu o lau te tauna seki le lau ia o na anga ia ne leo matua foi matinam ta mama tutua mana i whanau ia ali tanga loa wape o le taimile nei e me se ia tu nuu nei utato au mawai o le taimile nei e mafuta ia mawhai ia tatala noanga wape i mai le aso i whanau ma le aonga ia va pena foi fasili fa na na matua pena fa pe I fo lingo na nuenga ali tanga lo wa e toi nga me le ma ka ko na fia ki malu va pe me se na i sila la va me se la va na ki ka e se a o me se me le ni wala ba walo nga winga ya o kama o la ku ka nga ke le nga ku ka la ka fang ia o kama I ka wa fo yang ngal me mo de ni jo ki pie ke nga ku ka nga lo e ku ka ko ai nga o ya tu sa pena le bua I to mai ma mo fai do mai o supo na fai o supo ma mo ai o ku ka to ia te ro ai le vela le ya o mo ku ai sole ia o le fautuanga a o le fapenga ka ko ia la ua ta pena masau ni ia manui ali vai ai ngole fiafi al musika ia fa alu le mo tau mafta ngole po ali fai mari a o so fa ia ngai mo pe and you have offended a Shaolin temple.
le tātou pe se wha umi alena. Ia, ua tari tonu o mai, e tau mawhitanga le fia li tangalo. Tā lofa lau sunga tangalo. So le peia o moku so ka inga mele kako suia whaasalalau ia le fionga ia tangaloa lo whapena na mawhata mai ia ma tautua mai fo isu tātou tunuu mai Sydney I Ausitalia. Ia ai lea whaina le se toi tau mawhaiatu e sa taimi ia ua o le iei wha moe a tāli tu lai valu o tātou ia ona maua leo lea wanoa e whapena ona whaasoa mai e fo I le fionga ia tangaloa ia mō ni tātou newsman naia I ni talamata ngō fie ia o ni mea o tutupu I le nā fo I tunu o lo au mawai ia ma mafuta I le toa tele fo I o siu tātou tunu ia a o lea ua toi se fun maleona minute o na tā lea o le tu lai valu se I niva au le papole se I toi tau mawhai atu ia se I toi tau mawhai atu le tātou tu ia whasalalau ia tonu o tai toi maua mai se so ta inga ia ona whaau au pia fo I leo le tātou poro kalame maasani le ni fiafi ia ai o le musika ia o le atu o tupea ia wā lava lau whaasausau Samoa ia ma le tātou mawhitanga I ni fiafi
tātou lomi lomi ia a o whapena o na mafuta mai lo tātou tunuu ia ai mase foi o vai vanga masani mapa anga masani o siu tātou tunuu o lo whapena o nei vai mai ka tālo whātu i le sunga ia Judy Andrews ia le ngata foi lea o le tausala ia whaatali lau luau lea o mafuta mai from Tacoma i USA i Amerika ali tangaloa
Ya. Ataro fa tu ta tu fer mau me ta masalah na ti lo fa si mamau si miro fer na la lai na tu nai pe Amerika yo le na sa mo la tu o fea me o ide de ki o sa mo e ka mo fa ye sa ide mai sa ole ya fatalo fat fo le sunga ya va ngo bol yem akin le o ma fat mai le ta tu por kala mele nei fiafi ya le fo o tau no mai ya le tasi le o ta tu pa anga masani tanga loa le sa o kara ko inga wan mo ko ai malo le so fa man wi le sunga mariota le mafa ya malo mafta mai ya fatalo fat fo le sunga ya ana vai loto ya le fo o mafta mai le ta tu por kala me ele nei fiafi tanga loa le o to e 5 minute sorry to e 1 minute on tale le tu lai valu ia ai masalo o le na o ta pena mai foi lo sunga ia awa fo ise tala mana ia mai to tu no so e 12 minute o tala ile le tu lai o nei senior study nei tala tu lai o ia o tu na tu lai ile ta tu tala fo e awa la le fa kuma ana balo ta tu tu vai ya malo le ma fa mai o le sumba le ai vai le ai se siva mai ya le ala o wa tu a peso sumba se ka ma je ma denga galanga ya dia ya tu e nunga le lo yo yo vai pang vai po la kakang ya suka wala yo
Yeah, over to you. Lau Fionga Tangaloa. Talo fala ma lo se fu ma fu la ni ma o se ha bu ko ni ta tu ta fu me la tupu I la fa no o sini au se ta nei o fa tu la tu ma tu fa sia e va ai mo tala fu la radio tala ave a se fu la TV tala si I America o se o ta tu tala tu mo ta mai tau ina le tu ai le malo ta do tu I le aso ana nafi a o fa tau ina le Famna tuina o le tuko tase ta to tunu I lau bua o sini au sita ale nei I mapu le mata ko ile sa mo ona lo fiatu malu ta to tunu pe la o sila fia ia paulo se vai na mo fai ona ma wai le tele o me ai ia po tau ba fa sa mo fo ia mai se ko ile o le tele o la e sa mo o se tasi vai na sa mo fai ona mai tawina e le malu ta to tunu ona ku sa mo fai ona mo se aba no le fai na filo e toi se tasi ko o alo mata mo fa na o ta to tunu le a yo ia to le fai te be tua e pe na mo si la fia malu ta to tunu sta si po le o ta o fa na ta to tunu mo fai ona loa I ta lo ma tau fusanga ia le ngata na sam fai fo na fa fi fe na o ski ban I le aso na ko nei fa mo sam na mata ina I le aso ta I sau na lo tu ia to fa ina fo sau na lo tu ina ko mai ale telo fu fuanga ale malo ta to tunu mo fa ma tu na sisi na fu ina I la bo sini au sta nei ele a fia nothing sa bota ina fo ta tu tala fo ia le amataina o le konfesi ale walota a Green Valley Second Ward o le walota Samoa I nei lau mo sini Australia o le aso la na tu sa mo fai ona amatai le natu family home in ia po le afi fa ai ni fo e mo fai ona fa so ai ia ngata ko le o tanga ta matua ai ma se fo I sa pe na mo ai le abano o alo mo fa na la tu ki fi fa ta se I se la tu a ke fa da inga fa so ai o la tu na ia ma se fo ia se tau mo tama sa pe na fa ai mai le ko na ko ile ya so mo ton o le masina nei o na mawhai ona whātau muina le whaawiwianga le sunga ia sive vai nā wāleti I lau whanua sini au se tari nei. Ale aso kalai nea rampau nā tātai le wha ini ale family best I lau mua sini au se taria I le vaenga o tā u St. Mary's o rampau nā pengai whai le sunga ia sire wadesi mo ni lau whaawiwianga runa winga a maulua mloa sunga o tātou langlangoina ia fuanga ia ma halo fwoi ma whanau tātou tunu koe na malanga vai tātou tunu pele Samoa o se o ponga tātou tātou mea tutupu ma ole atu tupu I lau hua o simi au stari ne na whain tau whakong wei la kia kia tai au ara tau au nea tāngalo tau se pāwha mo tarfou alau radio tala ave ne koe vai ngare pia Malo whaftai tele I lau whionga tangaloa ia awa fo ele whafonga ina mai o ni fuafuanga fo I mani wha amoe moenga o umana wha tonu wina ia po o ni mea fo I ulo o tutupu ia mai se o le anga I atu I le wha iuma fo I o le neiva ia so e pei o na wha longolongo atu ia o ia I fo I nisi porokalame ana I o tātou walo ia matana tama whanau o si o tātou tunu u ia lo mo wha penau na tāpina pena ia mo le wha iuma fo I o le neiva ia so ia po le wha iuma fo I o le masina whaafatai tele ia mo le longo puia le ina peo si o tātou tunu u I le tautua si tātou wala leo le Samoa Radio tala ave ma le TV tala lasi ia awa lava le nofo sila fia ia e le ngatai New Zealand nei ia ai oso se vaenga o le lalonangi o lo whapenau na maua mai ai le tātou porokalame le afia finei ia I tama whanau si o tātou tunu tangaloa le iai le o te le avatua ni tala foi lea ini mea tutupu e pe ona e a whafonga ina ai iai le tala le o te fia whaaso atu ai ia mo le tātou porokalame le nei e fiafi o le tala o le masalo o te talitonu o se whaasoa foi o le a mawhai ona te le sono tāua ia mo si o tātou tunu o le o te tilo atu I tala tusia o le aso e whaunu tala whaapea e ono se lau fitu sifuru ma le tasi ia tangata fo ia o avita avale ia ua maua o lai whao ngā telefoni mantua fo I o le ua matua ia I le tū la fono ia ina ia awane I whao ngā ina telefoni a o avel ta avale ia mo le whae te tenga lava I le tūlanga leo whaalavelave e ono tutupu mai I lungo le awala o le whaanonoanga I tu samalau tipitilo atu tala tustusia
e tusa ma le 5 ma le tolu te ma le 5% o tangata nei e ua maua e ave latu ta avale ma whaonga telefoni i le same time o lona winga o se whaanoanoanga te le e te tauna langona ina ona o le fo i lea whataua ino tu la fono ali e le ngata fo i lai New Zealand nei ia au te loinga e whapena fo i le lanangi i le tele o tunu ia o lo whapena lava ona le utangia ia tu la fono ia e mase fo i o le ngaluenga whaia nei a li ima te maitai leo leo ia e tau fo i lea whaititia mai vaenga nei peita iane ia e le o mawhaina whaititia wa atili ina na toa tele ia tātou o lo ave ta avale ia mawhao ngā telefoni tanga loa o lau tala o uskakanga sala kere mea leo si mea la leo le anglo ta avale ia sa o le leo tilo atulani tala tustusia lea ia o le ala mata tua le afia fili nei pea umana o ke le lo winga kape sa o akel fongi ku kongo le club box ia ma le alu fo i o le mafofau se i o le leia i le fale tu tavale ia kua koe ka kala lo le club box aia mai fafon telefoni o lea e fai mai fautuanga e tala tustusia le nei pe iwa e sili atu fo i le tele o faafita uli ma faalavelave ma tangata mali liu i lunga o faalavelave tupu i awala i le whaongaina o le telefoni nai lo le sawa ia tusa fōlinga mai ia ua whaititia ia tangata a whaina le soifua ia po whaalevelave fo i tutupu lunga le awala i le mea o sawa a ua whaateleina ona le tūlanga leo whaonga le telefoni alai ave ta avala li tanga loa Pea le tūlanga na leo mai tawina atonu se whaanoanoanga tele le ave le tāwali ia pōnai ko i fōi le tāwali ia mawhai le telefoni ai mai se lama lo iai ia nai ta mai tu to tonu o tāwali ta mire malanga i tāwali tolefo o le tūlanga i le survey lea na whai nei o le mai tau atua i le tala tustusia lea e tusa ma le telefoni numera tusa e luas fuma le fitu afe ono se lau valus fuma le tasi ta avale ia na i tutonu le fitu i tūla na whai ai le survey lea pe na whaatino ai le whaataita inga lea i le fia mautinoa pe o le atonu lava le te leo se foi numera e te tauna iai o le comparison la lea e maua mai whape luas fuma fitu afe ono se lau valus fuma le tasi le leia tangata na maulu no winga whai mai tu sai fitus fuma le ono le aso ia tangata ia lau te ia na o se vaenga o New Zealand len fai ai lea whaataita inga ia ai leo kawa ina ato le tunu o lono winga la o lea e mai tau atu o le matua ato a tele o tangata fo i lea e averta avale ia ma whao ngai pe le telefon i o le fautuanga apa pe fitus fuma le ono ia la fai o tangata lo mau se ve yesu man e leo sta mai numela o se rafa ina tele ia pe apa pe fitus fuma le ono ia lo no ngona to tele tangata ma di ngona wala pe apa pe pena apia o na o fa mai no te pomi mo au i sa o le sa no o lea la e iai ni nai manatu fo ia na tu ina tu fa pe fai mai o tu la fono i taimi nei e le ai ama se e le o pe ia no fa so atu e le o whaatahaua ina ma e le o iai fo i se fo i le whaanaunga o tangata nei tu sama le survey kusalai a koe ku se si whamtalanga tu se le popole iai you know ato le fua la mitalo sa uno ia vangi kula fumo almalon kula fumo le di kau kido ko ia sa o le sa uno sa o le ia fai mai la whaasoa na istangata e foi le e tu i es fa salanga va pia mawal mawanga mua ave ese telefon mawal mawanga no lua ia ave ese telefoni ma foi le fa mai e ave ese mariki o cavale so e makau kia ia le o nai fautuanga lava ia mana ia foi le tala tustusia tu mai o le nei aso ia mawai foi se fautuanga mo so tatu tunu ele ngata foi mo tatu tunu
ia a ole au tangata lau tele ina ia tautuana ia pe o lo fa so le o a unes ka kai mau vai ngana ia ro ngala a mata tu le fia fini ia ko ngisa o kel fongi ko na club box fa maongi mai se yo le le fale ia fa ko a ko e mga kua lo le o le melan tu ia telefoni ia a tonu e la a tele se saunga le mu ia ai le ngata fo ilea ia fa so soani fo nga luenga anai leo la to ia Ia malo tato tino lo fa fa fo mai tu mo awala tele ba me ko ba ngala pia pia pa so ia le tau sala me ko ba ngala pia pia nga to le po sio na fa mo le mole apa pia na wo to ba wo ko yo ma ko leo to mo o ta ba le sina tau tuana ma o e fa mo mole le telefoni yang pernah sao ngale mu tau mu sao ngale mu to mo tau na ia le na ia sa tato musika le ai tau fa te atu mai ko sia fa so ma lo fa tai tele Quando la parte ne va in una piazza di amore che sta dalla parte sia molto bene al to Olha a coisa sul foi, pessoa vai dar uma vez. Cada foi nunca mal, veio mais essa outra coisa. É que a mãe até se pelo como lá, é para peguei. Olha a saúde mal. I know you're gonna dig this. That's all.
Ani seto fale moe ma tātou pesa le na misi le va asol. Misi me le va asol. Kele ang pa-abisi na pa-abisi. Kele ang pa-abisi na pa-abisi le wai asol. Well, Pero New Zealand before Tuesday, June the 12th of 2018. This is news in Samoan. The headlines, Talfloma. Academics shattered by plan for Samoa's old courthouse to be demolished. Labour's 3 strikes repeal off the table. And in sport, Black Ferns Sevens win the last leg in Paris. And now, the details in Samoan. So, Fatalavat for in the answer, Talamayatiro New Zealand. Well, Falistamari Tina Samoa to my Fatoa. Well, Matuai Fata, you know the Father Farmer Seal to why the Talan or Pia Samoa. Well, I two Lango at Dress Fosia or the Falitan Manon. Safari Parmia Samoa to the episode of Maria and Noe Fapea. Well, I know from the Artono the Talan, that's how I Fosia the after you saw Marilua. Well, Fatu Muri in City Neo to I know Lloyd for tonight. But we'll let it to on Island. But you can't wait, or for what people know in the fall out there for the 10 mile. I will follow it now, but I found now for the Lord massive for the mass. I think I will follow the other professor Moses in the Pacific University of MSS, Auckland University of Technology, Tanaloa, Teki, Fairburn, Dunlop, or then no foreigner for Sangasia, Manuel Sabine, a lot of key out too, or tell Anno Samoa. Sai ta wai wala ngono long tuai fa te ia te fa no no isi tulanga wo ye kilo ye o sei lo longa so ona fai ile no wanga e ai lona talanga ma fesiri ya e professor te na loa pele ai lavas niso o wala e ma fai ona kilo ye fa sao ia se vai o le kai mi o tonai ta fa ma tala ina ye official ma lo fa kasi ale UNESCO ia le no wanga o se kasi le oni nai fa le lo papa fo sta na fa colonia si amani ile lo rani. O le parti o le New Zealand first o mi le vai ta offi ile po fuanga le leba e fa le ai na le tula fono o le fa todo so tula fono son per cui pure po le 3 strikes law mai longo te ye na le min staff am no and little sa ia le fa mo Mr. Little au ina mai le am ta pu lu por kan ka peneta li tai ora te pitai sa ia vala wina le fino inga mara tu stala ta ia o le a le fa ia le tulanga sa ia mo ina le fa li pati o fa ria ni New Zealand first. Ora ale sauni e lang lawina le solo yo le tula fono ile temenai. Pare Mr. Lito ele o mana o le New Zealand first. E mai o se mai ile lo tiro por calame o le toe fa tula ngana ato o fa tinonga o tula fono o soringa tula fono le tulu. No sininga pe o to soina esse. Le New Zealand first langalon landa langalano. Pa o le fa tino fo le promisi. Saya mo la to fe ngai ngale malepa. Ai ta tari le minsta. Or fisili na mo le parti ai o tu ia na fai uma o faia o faria se tana tio so fa ulu de tau ia ni si o fa yor fa le to tele o onga fa te kai o na o le faia ma lo ia le foi na se tu lang le o te singa mo o ma lo leina o te mai o se so nga fo ma na tanga lo no so fo ma lo leina te tele o tele ai university o taka sa fai lo e fa pe e lus fu 2% no fa nga o nga ma te ni sila e fa ona mafai ona fa le anga ina te mai mai ta wai o fa fi tauri au tu e le atu ma fo fau le tu mau le tu mau ni ma tanga le lei mai te mai mal mal ampis pisao fa fiofi mal anga vai mai fa fo ta alo te mai fa ria te mai ti ama su e mo ona fa lo fa fo ma er filosofia por PhD Mike Bedford o te mai le o ia si tu langa le lei ina si o menga ma o fa no ia ni sa o tongo te singa fa te mai Paria Mr. Bedford o te mai te roka ina di tono ni loto ala ai ke si o mia ati o se pā wha mau ese mara mukia ma le si o mia nga wha nā tua e noa mari awa noa tāma mai ai ma o masane ana tu wha mau ese mai tala noa masane tanga te maa tua pākai tā whao ai vai nga ese o tāulanga wha pēr male awa isi sui o rato o tangata e tūlanga e tau si sia le matanga longa o ongo i ne mo awa noa e wha awa noa e tāra pēr lai mo te mai te tō tō se furu tanga te maa tua e tō lima I se fale, I se male tōru po tu moe o a onga,
se tasi o whaatula ngara pito maulalo ia tunu lelei ta mau ainga. Whaarea Mr. Bedford o se matua i o mai lava e maiti. E taro talonga sa marmalo ia Wakapita do fito tina ni sila le Blackburn, 7th. I le vāsia se tāma sangari porowangi Paris porani o marmalo ia Australia, tosu toro fito iso nasun pere petai. O mai lava ona tāma o Australia marmalo ia i le wha tolonga wao se risi. Ina o qualify mo so nasun pere wha i waraso. Tāma ai tōm whaingari sila i rua tongi tō mai Australia lo wha tulanga ina mua mua. Ar whaia onga lo Wakapita do fito tina ni sila Alan Bunting. Wa amara ia nea se whaia onga au teine o te usanga. I sa uningo taui ala kapi te tofi tu ale la lorangi. I le tamara sanga ala kapi fa te tofi tu ali o au ni sila o fa tulanga ina lon tolu tu ma fiti tulanga lua ma Afrika Sautoro tulanga momoa. Ta fa to ila ni sila e kana te tosu marvaru lima i sa alonga sa idele au tulanga tolu marfa Paris. E pena su'a i Afrika Sautoro ma England ni sampini ma manu malo i Afrika Sautoro ni so fa su marfa a i a sa mo malo fa no ama. Mai ada sama sangai peja ngo masa mana malo ya famoa italo nga pulu sa sa fiki peso lima sumalua pisi ni sila lu sumalua su fitu ai tinga lua Kenya sumaliva il fitu ai aso no lua sa omi fala le esplani sa salimalo sumaliva fitu ai fa vai sko tilan lua sumalfa ile se sumaliva ta bersama i Porowangi amata le lua sumulai i San Francisco. O whaatari pere winga lo kapia whawani o ame Grosso se kiri wha whamai to te riu ai ilo nā tunu. O Grosso e luori tae ilo na ulu e ma whamai ni poe whaatasi Sam Kane ma ofa te o me whasi. O le All Blacks i le awhalo na lua. O le ta mea ta wafa te uria mo sa mano maro o le peuli lima sumarirua sumatasi mala Eden Pātiotani i le poe stonai. O tūlanga whiolo mai nei Mr. Grosso ma o te ai tua marwhana mai ai e o whaatalina whamai te lere wharani mori nai aso. Wa ia loa te muporenga pe whapefe i reisi tae rei polo na ulu o na tali atu i le mamawha te ave mai le ea i te tono le marele. O le mea lea e au na rufo whaatase pea ma le watu au i au kilani. O whaeronga ina le tama fuso le pawa mawha pe tani e Tyson Fury o te te rire maia i nia nei tua ingo winga e mai tau inai. E pia na whai ai ni ana whaupunga o sa whai lau wavana e nga isi tam fuso e iai rupe sori ai au li Joseph Parker, Anthony Joshua ma Deontay Wilder. You know, fa toi lo ino seferi na no right force anga de fa yung rasa tau mai de fa yung lo abis mo ri ma sa muri ai force ta pori mai ai o te teli una vai no wing to ma ia fa do ai no fa lia si si ta si vai ma na force ai ta ma na force ma ta o ne ke poi ma ai la piki ma ia fa sino ai si uma ta ma force ele fa ma fa pea ia te ia ki sa uma lava ma ia fa mo ila te uma na oni no wa the Joshua ma paka po ai lava mai o kai uma lava ila tau tulo ma fola ia theory ola ia união champagne fa uma ola Susana talo na ona yasto ma ri tno se uma lava nei so for that's news in Samoan from Aotearoa New Zealand on Te Uru Malau for Radio New Zealand Pacific. Ia, Vai Aotearoa New Zealand. Tātou telefona, ia, pei foi ona whaafonga mai esi o tātou tunuu. Ia, tui nā te foi a wale silifia e le tātou tunuu i so se vaenga o le lololangi ro whapēnao na maua mai ai le tātou porokalame le vanga ma le tau sala. Ia, ai mai se o le manaia mai a Sydney i Australia o lo whapēnao na wabalua wale tautuaina o si o tātou tunuu i le nei fo i fiafi. Ia, lau whiongo tangaloa. Ia, wha, malo atu, de koe vai ma o le fiafi e tu sai ma tātou tātou ma tātou fi paro no o te tātou tātou. Ia e pia o ngai kau whadi si ia se i o e tātou tātou fi. Nada. Yeah.
Tale le tu la iva ia la tu at pele no ile a fionga ya tanga lo io fitu minuto o te ile a kole o nei simi au si tale nei ia ta wai o nei ni se fo vonga ia ni si fo kalam ne va ga ia wa te lo ko fa muta mai mala to ko mo esa mo ne va no da ya tu fa ta ya tu le ma puta mai ia ta to ko kalam ma sa ni ya te tasi ai fa ma du wa to da si pati po se mana pa para to ko ia e matua tuna al ko ona me tanga lo tu se fa ile tai to wai ma le atenga tona fone tu vai ma be ta tu kuna i se mana ma ta so fu ma i ia ia so i fu ia lo fionga tanga lo fa tai telefoni mo le tau tu ino se ta tu nu i le nei fo ia fiafi mai le tu la afoleono pe ona sa ta amatalia mai ai ia se ia ria mai fo ile nei tu la ia minuta le ina fo fango to le fiafi ia ano fatele mo lo fionga mai se foi ia o le ainga ia fa so foi ia so foi lo que será que não me quer tudo ne vai mais para fazer posar ia le pesele nei tatu te fatu ai ia le a fionga ia tanga lo ma le tau tua foi ile nei fiafi ia ai mai se foi o le fionga ia ma fo fuanga o toe o le nei fiafi
pesa lena so ia o tau te lo wow ia le foi o sau no mai vai nga le ia o le time ia o le foi mai fusi lo le anu fa ma fa nga ma ngai ka manga fa fe lo ia tu la i le fio ngol futua ia Cecilia ngango tu ngamala ia le o mai to watu ia o e ma futa moi fo le tatu por kalame le ni fiafi le o tau no mai le pesa mo le mana o fa talo fa te le sunga ia tupuia a neti tu lima ia le o ma o mai le tatu por kalame le ni fiafi a o le ia le tatu pesa ma nei ia le na tu ina mai le tau sala ia fa atali fa mai ia ka me pesa nga atu no tau fo i malaru fa soa ia sa o le fa soa sa nga le mo lu wala ia te kurkirfongi vero sa o le club box ia I concentrate on the road se tau no ia ona fatu atu e lote fo i lote telefonia ia le tātou pespesenga o le saunga le mui lunga wala ia moli atu ai se fautuanga e pe foi ona tuina atu
ia se tau tuana ma tātou ia mai se lava ia pe a fai o iai alo ma whanau i tonu o tau sā ia tau tuana ma tātou ia wha mua mua ia le manatu le saunga le mo ia ai wha muli le nau le telefoni i oe ka whiwhi Oh,
tātou pese, ia awa lava le vai vanga si o tātou tunu. O lea ua mai tau watu ia ua whapena fo ono wha mafuta mai le sunga ia Ramona Lily Raphael. Whatalo whatu I lau sunga ia ma le mafutanga fo I o le fatu ama watu. Ia ua mafuta mai le tātou por kalame le nei fiafi. I oe o le susunga ia Joseph la ua whapipi I vo I leo napa au. Kamanga e Superman si kai. Ia la hora wa lele Superman. Ia awa ia fufuanga o tutoe o le fiafi ka fio lai. Ia le na whatalo whatu ai. Ia I latou o malawa fitu ama ua mai tātou por kalame. Ia matalia ina fo I le tātou wala leo. I Radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi o tō mauta malawa. Ia po so se vai pa noa lava o lo whapena o na avea ai le tātou por kalame nei. Ia ma taito o lua ia ue vai vanga o le fiafi. Ia le tātou pese e saa mai pese o tātou o tunuu. Ia awa lava o malulu o le malulu I o mako nā I o ia lea.
an musika la tau Give ia 5 le sa sa mai reasons to get excited for the ma ne musika sa sa mai wa le malu lu la vale nei tu tatu te iai o le so tu tilo vave tu lava la le tau ia o le tau ti munga le fiafi me le po e o fo itai au ia o le tūlanga na o le iai e ti munga la vale nei a po ia ma fa solo atu ai fo ile aso atai au e vai fa man io e vai fa man me fa ta ti tonu ta vale ia vai fo le ka ko ke mo me fo le e fa man ka vale la ku ka vale alu ala ka ki fa man tonu ta vale a ia le na o fa temu io e o le pulo me o mana le mana o mira fai tai mini nei ona o tele timunga ia sawa i mele malulu ia ai tauna na mafana lelei ia ma sauni lelei au so ona o le ki mo ke o se io e ka fe ke o se ss ia sa amila ia mafana mai le tato musika wa hey yo big wave tell them I come small time alongside JW My bestie and your bestie sit down by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make these flames go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now, Aiko, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ane. Start my truck and so jumping. Here we go together. Nice cool breeze and big palm trees. I tell you life don't get no better. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now, Aiko, ane. Chucking more fina, anane. Chucking more fina, ane. Okay, your mama will step on the dancing floor. Hips be winding, the tail rewinding. Take it to the island way. Hey, your baby mama, put on your dancing shoes. One drop it, pop it low now. Take it to the max now. Jam in the small jam way. Jam in the small jam way. My bestie, your bestie, stay by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make this place go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now, Aiko, ane. Chucking more fina, ane. let me take from here Solomon girl straight up right roots in mama make me party non-stop in a island banda swing those hips and back it up to me ragga a chance for party ladies with a doggy and drumming island reggae rapping blue green and yellow we tapping and make it slow rhyme for me baby speakers pumping people jumping we jumping the island way Shout out to your girls and crew all across the islands. Grab your shoes, let me 2x2 and let me shine it bright like that. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now, Aiko, ane. Chucking more fina, ane. yes one time it up low now take it to the max now jump in the small jam way wind it Wind up, go down, wind up, go down. Twist your body back, right. We go left, we go right. Turn it around and forward. Wind up, go down, wind up, go down. Twist your body back, right. We go left, we go right. Turn it around and forward. My bestie and your bestie, stay by the fire. Your bestie says she want parties, so can we make this place go higher? Talking about hey now, hey now, hey now, hey now, Aiko, ane. Chucking more fina, ia le na sa mai pia awal popole ole wal musika le o taunu mai fo el festival manao ia mai le kaso ba ko su e mai po ai le na on manao mai pesele oi o le tau sala ia seu tanuvao ia a le tau vao seu tau vao le tau sala ia seu le ana manao mai le pesele le a le pili o is it yeah ia wal pesele na mo o pe ona e mon mana o mai ai ia wala matatu mai bang ole ne ka ko am ka le mai ya Lazima mafuta futa na chaji pale chaji kama Isa fanya bora matulea Let's eat Bada J kasi fai ka mai kama
nā le tātou pese mai le peli o ua band, ia, e whapenau na moli atuai alo whaanga mo o tō umalava, o lo whapenau na mafuta mai, ma whaasoa mai fo ilunga le tātou Facebook page, ia ai mai se, ia o le whaafonga mai isi o tātou tunuu, e le tātou porokalame māsani, e le nei fo i fiafi, ia, le ala a tu inatu pese leo o le ngongo sina from ya tu ala e tenu, ia e awalo whātua i tātou whaanga umalava o lo mafuta mai, le ngata i Australia, o Alaska, o Amerika, so se vaenga lava o nātu nuu o lo maua mai ai le tātou porokalame ma le au nanga le tātou ala leo le Samoa Radio tala ave ma le TV tala lasi. Ia le pese māta mo le nei mo o tau.
le ngongo sena mai to ala e teru ia awala vale mafuta mai isi tātu tunu ia whape fo ia vai vanga o le afiafi nei le o sa fulma le 2 minute o te eneli tu laiva ia ono winga le o toi mamau fo isa tātu mafutanga ia ona whaamuta fo i leo le tautua tu sa fo i ma poro kalame whaawau a ile nei fo i afiafi ia le o taunu mai le pese mai a whaatali a lauluau ia le pese le nei mai a Aniseto, Misiluki and Whaetete o le pese fai mai o ia o le pese lea mai le a vaenga leo Aniseto, Misiluki and Whaetete ia le pese le nei mo o e whaatali pe ona e whaatalo sa mai From Aniseto, Misiluki and Whaetete ia pei ona molmana o mai ai le tausala ia whaatali ia awala vai vanga o le nei fiafi le tātou pesala nei from Love King e momoli atuai ano whaanga o le tausala ia
no, hang on. Te pora. Ma lo le soifomanuia te pora whaftaitele mo le mawhatamai I le tātou pokalame le nei fiafi. Ia lea ua so atu lal pesele nei e pe ona e moli mana o mai ai. E mo moli mai ai o lo whaanga mo na i o ainga o malama. Ia o loo I nei New Zealand. Ioe, ia le pesela le nei e mo moli ai o lo whaanga. Ia awa lava le mawhatamai na i o ainga. Ia ma le talia ina foi o le au nanga a le tātou TV tala lasi ma le Samoa Radio tala ave. Ia awa lava le whasau saunga si o tātou tunua mese o na i o ainga o lo mawhatamai le nei e fiafi. Ia le pesela nei te pora mo oe mana i o ainga. So le was what it was out.
ia mamoli mai ai o nā lo whaanga le tau sala ia te pora mō na i o na ainga o malava ia o lo whapena o na mafuta mai le tātou pora kalame ia i nei ni psila le whawhelo i atu i le sunga ia Miriama whapito tu vau ia le ngata fo i lea o le sunga ia o hana a le veiti ngā le o mafuta mai ma lo whawhitai tele ia whawhelo e tfo le tau sala ia teine tu mua ma te saua ma lo lava le mafuta mai whawhitai tele fo i ia mō le ono sa i mai ia o tau whawasenga atu pes mō le mana o mō o tau ia le ua tātou o mai fo i la se i whakamoe moe aku pe whai aku singa pe se whai mawhauwhaunga e rwaenga le fia whai mawhauwhaunga mai i ia lea e ready rol pese ia alo watu no ia e momoli atu ia lo whaanga le tātou porokalame nei mo le vai vanga si tātou tunuu ia o lo whape nāla wa na mafuta mai ia ma talia ina fo i le au nanga a le tātou wala leo le Samoa Radio tala ave ma le TV tala lasi ia au wala wa le whasau ma le fiafi Where all my worshipers at?
tau no mai le sia tātou pese mo mana o le nei mai le tau sala ia teine tu moa ia e moli ai ona lo faanga moli awi vai va o malawa lo mafuta mai e le nei fiafi ia le wole ma ua atu tātou pese o le pese le mana o teine le o le pese fo le before the next teardrops ia awale o lama ia lo tatu masin lea la se va ia tu spese mana ia lea teine tu mua
si ve wale si male tātou pesale na ia o loi mata I lo aluma asole cheki ale pese sole ia o le ua o tuptilo atu ua te mama wa tu taimi tau fa amu tātou por kala me wa o le o tu e 2 minutos ona tale o le tu lai se folu ia o le Samuel le atu no ia o fea u lava male fa amu taina fo o le taimi o le tātou live ia ai abatu le a whamalienga I nai o tātou uso nei o na ua le awala o tō pese mun manao. Ia ua pole o lo whapena o na awai mai pēr, ma mafuta mai pēr tātou tunu I tātou porokalame māsani. Ia a whapena fwe o na whaangasoro mai au whainga luenga. Ia o na au mai pēr le I o tō manao. Ia ma whatau nua tufu e tusama tūlanga I tau nei iai. Ia o le nei e fiafi. Ia Samuel e tunu pēr le. Ia ua te tau fwe o na tātou tau mawai. Ia ua o mai fo I tein whaatūranga ina ia e whamai e ngai por kalame o ni fiafi ai ia ni tari tununga ia sa whapena o na whaamalia ina lau mai mua mai ia e mai se fo I o lau whaafonga mai le tātou por kalame ia mali manatu whaatau vai e se upu po se ngana ua le tau tamali I lau whaafonga ia po se tanga fo I ua tangatanga I mai masina sina mai le tunu ua le tusa ia ia ele manatu e tua atu ina ia e ma ngalo ai lau tō au na whatau waa ia a o le nei e fiafi ia manu te leina malolonga I le alofa maleanga le lei o le tātou matai sili ia se isi malama o mua ma ua se isi a tātou whelua inga I le alofa maleanga le lei o le tātou matai ia ai mo le nei e fiafi ia ko lau tō au na whatau waa te le fosa e nara wha sili ia whaasoi fuaina sa moa le atunu pele. Ese le tu miro a